King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting maina kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Iyabe tala pu king kekatamung sariling panalangin ding makatuki. Para king kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki kambe ding karelang familia, Teresita Estrella, Bituin family, Sikat and Almario family, Seng Ocampo, Hannah Claire Samonte, Faustino Roque family, Sikat Almario family, Rico David, Romualdo Regala, Avelina Salonga, Valentina, Maria Teresa, and Gilbert Kiambao, Dulay Gosum family, Kenneth and Annette Tumbokon, Chonel and Cherry Dakutanan, Felix and Ellie Dizon, Feli Hiyamizu, Rolly Churukubo, Patricia Icoma, Joan Fusuku, Judy Simeon, Jimmy Dizon, Mel and Jeno de Dios, Giancarlo de Dios, Gertrudes Mariano, Henry Torres, Manuel, Epifania, Doc Mike, Liza, Marvin, and Cherry Dakutanan, Michelle and Prince Tamundong, Juanito, Jaime, and John John, Jolly and Javier David, Melchor, Clarita and Ryan, Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Victor and Bensi David, Santiago Tantenco, Eric Duch, Santiago family, Pangan family, Gerardo and Lisa Coronel, June and Wilma Sanchez, Adolfo Garcia, Al and Lizelle Vitug, Mai and Ivy Fatima Vitug, Herrick and Joy Carlos, Aliana Faith, Amelia Hope Vitug, Edgar and Reina Parbo, Joshua Sam and Sam Colin Parbo, Ahans Josh Kim and Jace Joseph Carlos, Ryan Laksamana, Ann Carmel Ronquillo, Ryan and Kat Victor Giam, Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Mañalak, Roque and Gomez family, Narding and Teresing Bautista, Peter and Nena Kayanan, Tobal and Lisel Kayanan, Tony and Annette Kayanan, JC and Faith Kayanan, Jenny and Denden Obedicto, Eduardo and Jacqueline Bautista, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Bless Apimwar. Para king makapasubaling kayadwanan da ri Harlan Claire Sebastian, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Dewey and Remedios Venus, Derek and Lisa Pineda, Christina David, Risa Aguila, George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Doctor Joseph and Mary Hazel Valentino, Joseph and Emilu Di Giacomo, Mike and Melody Young, Brian Datu, Erickson Ramos, Eliezer Ramos, Eloisa Alvarez, Ocampo family, Stephanie Marie Ebuen, Mia Gazela Cortez, Paul Vincent David, Louis Martin David, Red and Janice David, Boydes and Baby David, Elmer and Cherry Ocampo, Laksamana family, Rebecca, Joy and Rio Garcia, Orlando Colala, Paul Wadman, Boyet, Roderick and Rexen David, Tony and Marilu Razon, Maria Catherine Nulud, Rangeline Nulud, Evangeline Valencia, Ian Benedict Soto, Maria Bernadette Soto, Willie and Tess Payawan, Anthony and Marilu Razon, Edwin and Maricar Aguilar, Estela Maria Ocampo, Marilu Serrano, JR and Jason Chua, JR and Jonah Cancio, Janus Richard Cancio, Evangeline Valencia, Ian Benedict Soto, Marie Bernadette Soto, Arnie and Jessica Parico, Crisanto, Bryle and Jambo Parico, Parico family, Lucina Taruk, Ruth Ann and Leocris Manlutak, Ricarita Regala, Kathy and Chessie, Jade, Charm, MJ, Junjun, Manlulu family, pamilya nang Apung Ading, Arcel and Shangri-La Gilas, Wilfredo and Mercedes Gilas, Francilin Gilas, Rosel Domingo, Dennis Kayanan, Roniel and Linyar Vitug, Alfredo Kayanan Jr., John Alfred Kayanan, Jefferson Rabadon, Romeo and Tess Lasco, John and Mark Francis Lasco, April John Marini Kayanan, Jasmine and Ethan Minaves, Beth and Ebeth, Mercy and Ian Lasco, Minerva Bisda, Concepcion, Charmaine and Cariza Marie Bisda, Ronilo and Jenny Bisda, Cecilia Cruz, Leo Campo, AC Soriano, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Reina Anjanette Halili, Ralph Gabriel and Ralph Gian Sapnu, Romnico and Erlinda Halili, Magtuloy family, Benedict and Arlene Tua, Adiel Bien and Alia Brel Tua, Alvin David, Kerwin and Anna Marie Ducos, Ania Claire Ducos, Adriano and Christina David. Para king malagwang kapaldanan da ri Jennifer Kayanan, Apung Justa Guanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Bart Lim, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gozum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Martha Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Heidi Robinson, Kate Villa, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Priscilla Aguilar, Andrea David, Consuelo Mendoza, Princess Serrano, Orit Obstin, Leonelo Venceslay, Jordana Mezzetti, Luz Culala, Marcel Cuenco, Nancy Furigay, Lita Manarang, Juliet Mercado, Zenaida Magpayo, Wenceslao Cañonero, Helen Romero, Francel Santiago, Florencio Lozano, Lota Salenga, Linda and Pedro David, Ben and Victor Lagman, Estrelita Soriano, Danilo Dizon, Romeo Vitug, Amado Ramos, Ricky Lusung, Micaela Teres Castro, Richie Rivera, Jacinta Santiago, Teresita Mendoza, Danilo Dionisio, Connie Esquera, Desmond Malik, Luisa Gatchalian, Angelina Nicolas, Melinda Sambili, Marlene Ocampo, Juanita Mañala, Almira Veron Navarro, Dominga Barbo, Ernesto Mendoza, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Romeo Datu, Annalisa Vitug, Ising Romero, Crisanto, Leonor Domingo, Dionisio Cuenco, Richie Rivera, Francis Minerva and Jomar Kiambao, Delphine, Glenn Gian Mendoza, Glenn Rob Ivan Mendoza, Catherine Reyes, Luz Serrano, Clarita Gozum, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Ernesto Del Rosario, Felix Dizon, Gloria Dizon, Epifania Liangco, John John Melchor and Reynaldo David, Marcela Gamboa. Para king kapayapan ding kaladua da ri Heriberto Tiamzon Jr. para king keyang first death anniversary. Virginia Pasencia, Tiburcio, Bert, Renato, Marilu, Herminia, Odilon, Sofia, Benjamin, Maria, Mirna, Dionisio, Emerenciana, Ignacio, Melania, Maxima, Alejandro, Edeltrudes, Edwin, Alfredo, Teresa, Amado, Luis, Felisa, Lucia, Dominga, Consolacion, Victoria, Cervantes, Erasmo, Felisa, Romel, Erlinda, Alexander, Teresita, Maria, Jesus, Belen, Silverio, Romeo, Valentino, Margarita, Mateo, Ligaya, Kiko, Heriberto Tiamzon Jr., Cristina Miranda, Antonio, Crescencio, Feliciano, Modesta, Erlinda, Ignacio, Fernando, Francisco, Carlos, Charlie, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Zenaida, Hilarion, Cristina, Roberto, Guillermo Kayanan, Simeona, Teresita, Marina, Benjamin, Agnes, Igmedio, Hilaria, Miguel, John, Annie King, Corazon, Cherry, Cora, Nuring, Humbilina, Pido, Ronnie, Jesse, Gregorio, Francisca, Eustaquio, Elena, Severina, Hilario, Virginia, Rebecca, Rosalina, Clemente, Sabina, Mariano, Miguel, Maria, Juliana, Monsignor Damaso Hinco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Elena, Agripina, Victor, Caridad, Segunda, Cedric, Marshall, Felisa, Romer, Dolores, Glenn, Cesar, Alvina, Camilla, Angel Aubrey, Julius Cesar, Paul, Among Popong, Pedro, Catalina, Ernesto, Dominga, Milagros, Berta, Marivic, Belen, Roberto, Flora, Constancia, Quintin, Valenciana, Froilan, Quintin Junior, Roberto, Antonieta, Jesse, Reynaldo, Julio, Julia, Loreta, Rene, Angel, Amparo, Hamilcar, Medalia, Valentina, Patricio, Pedro, Cecilia, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido, Melanio, Felicidad, Antonio, Florentino, Junie, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Angelo, Alexander, Arnold, Ernesto, Zoilo, Catalina, Gregorio, Mylene, Magdalena, Marciano, Ocampo, Henry, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Dionila, Jerome, Julian, Maria, Jose Senior, Isabel, Simeon, Loriana, Abling, Victoria, Teofilo, Rodolfo, Christopher, Teresita, Jose, Eric, Gregoria, Arsenia, Agustin, Flora, Lynette, Lolita, Carlito, Magdalena, Emilian, Emmanuel, Angelina, Ernesto, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Angela, Abelardo, Rolando, Abel Senior and Junior, Rosita, Rafi, Angela, at ding mal dang kaladua king purgatoryo, lalu retang alang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, ganakan la minsan pa ring kekatamung kasalanan, manyad pakalulu king Dios, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa. Yagkas ta pu miyagnanagna ning kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ipaintulut mung ing kalam ning bie mu manatiling susulung kekami. Aungan na ke sanang ibat king kamatayan, painturu king kasalpantayanan, kapanayan at lugud. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Kaybat na niti, aku, i Juan, aliwang bage ing atilip ku. Ikit ke king banua ing metung a makabuklat a pasbul. At pasibayu keng dimdam ing siwalang kalupa ning trumpeta, ngana, "Manik ka keni, at ipakit ko keka ring bage mangapalyari king daratang a panaun." Kanita murin liban na ku ning Espiritu. At ikit ke king banua ing metung a tronu, ating makalukluk karin. Maslag ya lupa a kawangis ning batung haspe at rubi. Ating metung a pinanaring kule esmeralda king paligid ning tronu. Makapaturut la king tronu ring 24 pang tronu a luklukan ding 24 a makatua. Makaimalan lang maputi at makakoronang gintu. Lulwal king tronu ing kildap, ing alingongo, at ing duldul. Ating pitung milalablab a sulu arapan ding tronu. Deti ila ring pitu nang Espiritu ning Dios. Arapan ning tronu atin balamu dayat malat a bubug a kasing lino ning kristal. Karing balang suluk ning tronu, makapadurut la ring apat a mabie lelangan, a ating mata king arap at king gulut. Lulupa yang leon ing mumunang mabie lelangan, kalupa yang baka ing kadua, kalupa yang tau ing katlu, at ing kapat, kalupa yang susulapo agila. Tianam la pakpak ding apat a mabie lelangan, mitmu yang mata kilub at lual ing balang metung karela. Aldo't bengi ala lang tuknang daralit, ngara, "Banal, banal, banal ya ing Ginung Dios a mayupaya king sabla, ing Dios napun, ngeni, at king daratang a panaun." At kabang daralit lang kapurian, parangal at kapasalamatan king makalukluk king trono, ing mabie kapilan pa man, ding 24 a makatua naman, magsakab la king arapan ning trono, at sasamban de itang makalukluk karin, ing mabie kapilan pa man. Daraun da la ring korona ra arapan ning trono, at sasabian da, "Kekaming Ginu at Dios, karapat-dapat kang tanggap kapurian, dangal at upaya, uling ika ing linalang king sablang bage, at lelangan mu la at dininan bie, agpang king kekang kaburian." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu pu, "Banal, banal, banal ya ing Ginung Dios a mayupaya." Ulitan taya pu. Banal, banal, banal ya ing Ginung Dios a mayupaya. Purian ye ing Dios king keyang templu. Purian yu ing sikanan na karin banua. Purian ye uli ring mayupaya nang dapat. Purian ye uling sakdal ya degulan. Pakibat pu. Banal, banal, banal ya ing Ginung Dios a mayupaya. Purian ye king tiup ding trumpeta. Purian ye kambe ring alpa at lira. Purian ye kambe ring tambul at king terak. Purian ye kambe ring alpa at plauta. Pakibat pu. Banal, banal, banal ya ing Ginung Dios a mayupaya. Purian ye kambe ring pompiang. Purian ye kambe ring makalaksing a pompiang. Purian ye ing Ginu, ikayung sablang melalang. Purian ya ing Ginu. Aleluya. Pakibat pu. Banal, banal, banal ya ing Ginung Dios a mayupaya. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Sindu nang Jesus ing pamagsalita na, at selita ne ing metung a talimhaga karing taung makiramdam kaya. Depat na iti, uling malapit ne Jerusalem, at isipan da ring tau king ing kayarianan ning Dios malapit neng lunto. Ngana, ating metung a taung marangal a minta king marayung bansa, ba yang magawang ari, at kaybat magbalik ya naman. Bayu ya meko, inaus no ring 10 nang ipus, at dininan lang tungga-tunggalan a salaping gintu. At sinabi na karela, "Pagnegosyu yu ren angga king pamagbalik ku." Tutu ra ne mang kasaman ding memalen na, anya kalako na, mitubud lang pekakatawan da, ban sabian da, "E mi ya buring maging ari ing taung ini." Gewa ra mu rin ari ing taung ita, kaybat minuli ya, at pepayaus na la ring ipus, a dininan nang salaping gintu, ban abalu na nung magkanu ing penakitan na ning balang metung karela. Linapit ya ing minunang mirinan at ngana, "Ing salapi yung gintu, Ginu, menakitan yang 10." "Masanting," nganang mekibat, "mayap kang ipus, anti ning meging tapat ka king ditak a bage, panibalan da kang karing 10 syudad." Linapit ya ing kadua at ngana, "Ing kekong salaping gintu, Ginu, menakitan yang lima." At sinabi na kaya, "Manibala ka karing limang syudad." At linapit ya ing aliwa pang ipus at ngana, "Oyni, Ginu, ing kekayung salaping gintu, binalut ke king panyu at selikut ke. Tatakut ku kekayu, uling masakit kayung pakiutusan. Kukuanan yu ing e kekayu, at pupupulan yu ing e yu tenam." Pekibat na ning kayang panginuan, "Marawak kang ipus, king sinabi mung yan karin da ka atulan. Balu mu na palang masakit kung pakiutusan at kukuanan ku ing e kaku at pupupul ku king e ku tenam. Bakit e me bildug king bangku ing salapi ku? King pamagbalik ku, mika-interes ya mu man sana." At sinabi na karing atyu karin, kuanan ye kaya ing salaping gintu, at ibie ye king atin nang 10 salaping gintu. Dapot ngara, "Atin ne pung 10 salaping gintu, Ginu." "Sasabian ku kekayu," nganang mekibat, "ing ninuman atin, mirinan ya pa. Dapot itang ala, agyang itang ditak a atyu kaya, mayakua pa. Ngeni, tungkul naman kareting kasalang kung e makiburi king maging ari ku karela, idala yu la keni at patayan yu la king arapan ku." Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi pu naman. Kumusta ko pu? Mayap pu. Halus dimdam ta ne pu iting ebanghelyu anyang Domingo. Makanyan ya naman ing kuwentu. Penabilinan na la ning metung a amu deng alipa na, mialiwang perang salapi, at kabalik na, minyad yang kuwenta karela. Ngaku pin pu nyang milabas a Domingo, balu ta ne interpretasyun ini, e ku na dagdagan pa ing balu yu. Lawen ta ne mu pu keng makanini. Yaku pu maniwala ku, anyang lelangan na kata ning Ginu, anyang gewa na katamu, e ta pa yari. E na katamu inari, e ta pa kompletu. Anyang gewa na kata ning Ginu, siguru sinabi na, "O, bie ku ngan ing kailangan, ha? Dinan keng isip, ban kanita makaisip ya. Dinan keng pusu, ban kanita biasa yang makiramdam. Dinan keng katawan, ban kanita malusug, binie nang gana-gana. Pero maniwala ku, e na katamu inari at e na katamu kinumpleto. So, makananu tayung isundu ing bie tamu, atyu na kekatamu ngeni, nang gawan tamu king bie tamu, nang gawan tamu ba tang maging kompleto, ban kanita mayari ta na anting metung a taung pinlanu na at buri nang gawan kekatamu ning Dios. Maniwala ku pu ining keng metung a paralan ing pamanintindi kening ebanghelyo. Anyang gewa na katamu ning Ginu, e ta pa kumpleto. Anti nang sasabian, o yan, gewa da na kayu, atyu na kekayu, nang gawan yu karen. Atyu na kekatamu, makananu tang dagul. Atyu na kekatamu, nanu tang maging kayari tamu. Atyu na kekatamu, nanung klasing tau ing gawan tamu keng sarili tamu. Uling buri na ning Dios, mumunan dili, dininan na katamung malayang kaisipan ampong pusu. Malaya. Ban kanita, gawan tamu ing dapat tamung gawan. E na buri ning Apung Ginu kontrol na katamu anggang tauli. Anggang tauling penandit, anggang tauling paralan. E na buring sakupan na katamu ngan. Buri na, kusang lub, maging tamung malugud at maisip a taung kikilala kaya at pasalamat kaya ibat keng sarili tamu. E uling pinilitan ning Dios, e uling gewa na katamu ning Dios. Ali, buri na ning Apung Ginu keng sarili tamu. Dagul tamu anting mayap a tau, kikilala kaya, at biasang pasalamat king Dios, manibatan king sarili tamung kagiwan. Anya makanyan na katamung e kinompleto ning Dios. Mayan ing gawa na katamu, o, mamintu ko kanaku, o, sige na, pero e na pu buri ita. Buri na manibatan kekatamu, kusang lub, nung buri tayang kilalanan, nung bisa tang pasalamat kaya, nung nanung gawan tamu king bie tamu. Atyu na pu kekatamu. Ngara pin pu keng English, "Grow where you are planted." Mengari tang binhing sinalbag na ning Ginu, ngeni atyu na kekatamu, makananu tamung dagul. Amen. Talakad ta ngan pu at idaun king Dios ding sabla tang intention, ding sabla tang panalangin, kayabe na pu reng dakal a lagyung binasa ta nandin. Panalangin ta la pu lalung-lalu na deng kapatad tamung mag-birthday, i Maximo Bartolo, Maricarmen Lutak Kramer, Jamiel Dominic Salonga, Cliff Joseph Calma, Samantha Louis Sampang, Charlene Batak, Rico David, Nazer Rey Sanchez, Aida Fernandez, ampo i Feli Ducot. At para pu king kapayapan ding kaladua ra ri Melania Evangelista, king kayang 40 days ngeni, ampo i Brother Ed Delfin. At pati pu ring organisasyun ning Hesed na midaraun pu kaniting banal a misa. O Dios a Ginu mi, anyang lelangan mu kami, e mu planu ing manibatan ngan ing e gana-gana keka. Kapagnasan mu ing maniobra kami king nanuman pigkalub mu kekami, ba king maging ganap at tau, pupuri at pasalamat keka, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, ilapit mu ke king kaligtasan, kapamilatan la reting ain a daralan mi king kekang dangalan, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lelangan me ing metung yatu a kekang babayu at parangalan kapamilatan na ning kaluguran mung Anak. Inya karampatan mu ing purian da ka at pasalamatan ding balayan a binukud mu at ding banal a parati mung kayantabe. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngami ngan sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mipnu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut, Ganakan mu ding Kristianu nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding kekeng kayanakan, ding masakit, at ding pakakalulu. Maglapu kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristu, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni ponting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimu. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Metung mu pung kapabaluan, ing misa tamu bukas, e ya pu alas 6 ning abak anggang Huwebes, ing misa bukas alas 5:30 ning gatpanapun, uling magumpisa na pu ing kekatamung novena ampon Triduum para king kafiesta nang Kristong Hari. So, ing novena pu para kang Kristong Hari magumpisa ne bukas, balang 5:30 ning gatpanapun ing misa, Huwebes, Biyernes, Sabadu, kaybat Domingo pu para king kafiestan. Ita mu pu, dakal pung salamat kekayu ngan. Ulitan ku pu, ing misa bukas, e ya alas 6 ning abak, nune alas 5:30 ning gatpanapun. Salamat pu. Talakad ta pu. Para pu karing mialiwa tamung intensyon at kapagnasan. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung ulaga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu, king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, E na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.